Uğur Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Siz yaklaşık olarak 1,5 yıldan beri horlama protezi kullanıyorsunuz. Şimdi ben böyle hastalarla karşılaştığım zaman hemen böyle bir yorum videosu çekiyorum ki çünkü bu tedaviyi anlatan en iyi kullanan kişiler olduğunu düşünüyorum. Şimdi 1,5 yıl öncesine geri gittiğimizde bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Ne gibi tedavi yöntemlerine başvurdunuz? Bunları şöyle bir kısaca anlatabilir misiniz? Yani hocam şöyle anlatayım. Yani bu tedaviden önce ben her gece sürekli sabaha kadar 7-8 kere uyanıyordum. Tıkanıyordum sürekli, aşırı derecede. Bir ara oturarak uyumaya başladım tıkanmamak için. Aşırı terleme oluyordu. Gecenin bir yarısı kaldı, bu her gece sürüyor. Mesela dolaba akşamdan ben çikolata tadelle koyuyordum. Artık kan şekerim düşüyordu, bilmiyordum. Her gece o tadelleyi yemeden yatmıyordum yani. Yani aşırı derecede yorgunluk oluyordu. Mesela ertesi sabah kalktığımda hani 2 saatte uyusam aynı, 12 saatte uyusam aynı. Akşam eve geldiğimde 5 dakika dayanabiliyordum. 6. dakikada direkt küt gidiyordum televizyon karşısında. Hani iş açısından söylersem zaten çalışamıyordum, hani aşırı yorgun oluyordum. Yani verim veremiyordum. Zaten yollarda sürekli uyuyordum. Hani çok Bu aslında şey oluyor, sizin uykuda nefes alamadığınız için çok fazla oksijeniniz düştüğü için vücudunuz daha fazla çalışıyor. Bu da işte sabahleyin böyle sanki kamyon üzerinizden geçmiş gibi uyanırsınız ve gün içerisinde oldukça yorgun bir hal olur. Özellikle böyle öğle yemeği yedikten sonra saat 2-3 gibi böyle çok ciddi uyku atakları bastırır. Akşamleyin de böyle sürekli mesela atıyorum televizyon izlerken vesaire izlerken böyle uyuklamalı olur. Bu hastalığın aslında genel yansımasıdır. Peki biz size protezi yaptık. Bunlarda neler değişiklik oldu? Hocam ilk önce yorgunluk diye bir şey kalmadı. Yani o çok avantajım oldu. Misal ben daha önce eve geldiğimde hiç 11'i göremedim. Yani 9-10 dedim uyuyordum. Mesela 1-2 oluyordu, uykum gelmiyordu. Terlemem bitti, tıkanmam zaten bitti. Özellikle horlama. Yani hatta eşim ilk gün taktığında sabah kadar başımda beklemiş. Hani acaba nefes alıyor mu almıyor mu diye. O şeyim gitti. Bir ara hatta şey oluyordum hani ileri derecede olanlar, onu internetten araştırmıştım. Gecenin çok idrar çıkma yapar. Evet. Yani çok oluyordu. O bitti en özellikle. Tatlı yemelerim vardı. Hiçbiri kalmadı yani. Sıfır ya. Hani yani bir yaşama şeyim oldu. Daha önceden hani ne uykumu alabiliyordum. Sürekli uyumanıza rağmen. Evet. Ya sürekli uyuyordum yani. Günün yarısından çoğunu yatarak geçiriyordum. Çalışıyordum. Belli bir şeyim vardı benim. Mesela 2'de 3 dedi mi uyku bastırıyordu. Akşam 5'e kadar uyuyordum. Bu her gün böyleydi. Yani sürekli. 1-2 gün değildi. Yani bunlar kalktı ortadan. En önemlisi zaten vücudum dinç yani. Hani uyku diye bir şey yok, horlama yok, tıkanma yok. Hepsi ortadan kalktı. Sağ olun, teşekkür ediyoruz genel yorumlarınız için. Artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Sağ olun.